Yo vos kero avlar en ladino, en djudeo-espanyol. I este sera el primer kante ke yo vo azer esta noche. Se yama Mez de Mayo. Es un kante ke esta inspirado en un romanse medieval de la Espanya, ande konta ke un prizionero esta ayi kon una chika ventana, a window, a little window, en la prizion, i el esta sintiendo ke la primavera va a yegar. Los pajaros kantan, las flores van a salir, i el esta ayi yorando porke esta en la prizion. Este kante, Mez de Mayo, viene agora para vozotros. Mez de mayo, mez de mayo, kuando las fuertes kalores, kuando los toritos bravos, los kavayos kordoves, kuando la sevada siegan i el trigo prende kolores, kuando los enamorados regalan a sus amores. Unos les regalan lirios i otros les regalan flores, pero yo, triste de mi, me enkuentro en estas priziones, ke no se kuando es de dia i no se kuando es de noche, si no es por un pajarito ke kanta desde la torre. Mez de mayo, mez de mayo, kuando las fuertes kalores, kuando los enamorados regalan a sus amores. Thank you very much. Puede ser este kante lo konosesh los ke morash aki, porke este kante fue kompozado en kontrafakta por un kante grego ke se yama Kanari Dimourliko. Vozotros lo konosesh siguro. Ah, ok. Esto fue enrejistrado por Rosa Eskenazi en el anyo 1930 en grego. Ama los djudios sefaradis, eyos metieron una letra en ladino para el kante en grego, ansina ke se troko en un kante sefaradi. avlando de los pasharikos, de los kanarios, porke esta es una metafora muy uzada en los kantes sefaradis por la figura del amado o la amada. La amada es el pasharo ke va volando por su ermozura, i tambien el kanario. Ya vimos kanarios i pasharos. Ansina ke esta es un kante ke se yama Pasharo de Ermozura. Este kante es muy konosido por los sefaradis. Vozotros los konosesh? Empieza a cantar, me voy a dar cuenta. El título no me acuerdo. No tenesh el sertifikado, el diploma de sefaradi, entonses. Bien, entonses, esto es una koza muy komun. Vamos a tener muchos kantes ke avlan de pasharos i kanarios. Well, the next. You understand the text? Yes? Okay. La kanariera. Kual es la kanariera? Kontinuamos kon los pasharikos. Ama la kanariera es un kante raro, arekojido en Izmir. Este kante tiene ritmo de avanera. You know the habanera? Is a style of music ke se yama de ida i vuelta, porke viene de los marineros ke van i vienen a la Amerika. Bien. Este es un kante de amor de un marinero ke tiene una amada en el porto, i el se siente prizionero de este amor. Por esto, la kanariera es la, komo mozotros dizimos, es la prizion en este kazo, es la jaula, es la kaja ande mora el kanario. Esto es la kanariera. El kanario es el marinero. Tengo una kanariera kon un kanario. Tengo una kanariera kon un kanario. Ay, kanariera, karselera de mi korason, tu seras las kadenas i yo la prizion, tu seras las kadenas i yo la prizion. Ay, si un viento viniera i soplara la mar. Ay, si un viento viniera i soplara la mar. Kon las olas las penas vienen i van, es un mar ke mos keda sufrir i penar, es un mar ke mos keda sufrir i penar. It's very sad. Ay, linda kanariera, te vo a deshar. Ay, linda kanariera, te vo a deshar. Me vo muy lejos, ke me vo a amar, ke si, ay, ke no, ke me vo a amar, ke si, ay, ke no, ke me vo a amar. Ay, linda kanariera de mi korason. Ay, linda kanariera de mi korason. korason, yo kantaria kon las alas de mi korason, ay ke si, ay ke no, kon las alas de mi korason, ay ke si, ay ke no, kon las alas de mi korason. Bueno, este es un kante de boda. Esto se kanta porke la tradision djudia dize ke la novia antes de la boda deve azer su banyo ritual en el hamam para purifikar antes del kazamiento. Ansina ke en este kazo la novia va a ir a la mar. I esto es una alegria para todos. Se komen dulsurias i se selebra este dia del banyo. Ansi ke este kante se yama Ya salio de la mar la galana. Oh, esto es un kante triste, bastante triste. Mama, yo no tengo visto. Aki tornamos a los pasharikos, porke aki la ninya esta siendo apalabrada por un djoven. I eya lo ve tan ermozo komo un pasharo. Ama el djoven, a la fin, se despoza kon otra mujer. Oh. I eya keda yorando. Esto es, mama, yo no tengo visto. Mama, yo no tengo visto. korason. Pinturozas del lino adientro de mi korason. Asentada en mi ventana, mirando el bastidor, al muevo metro yeno ke mi amor se despozo. Al muevo metro yeno ke mi amor se despozo. Despozades, mi kerido, konfitikos me enviaras, kon amargura i tambien kon muncho yorar. Kon amargura i tambien kon muncho yorar. Bueno, vamos a pasar a una mas alegre. Esta es un kante muy, muy alegre, porke vozotros savesh ke asta el empesijo del siglo 20, la kostumbre para kazar a una mujer era ke tenia de tener una dota para poder topar un buen marido. Ama en este kavzo, la ijika no tiene nada. I el le dize: "No importa, yo solo te kero a ti. Ijika, dime a tu mama." Ijika, dile a tu mama ke yo a ti te kero. Ijika, dile a tu mama ke yo a ti te kero, ke yo por ti esto aki, ke solo a ti te kero, ke solo a ti, ke solo a ti, ke solo a ti te kero. Bien. Tornamos a la tristeza. Aki este es un kanto de espartision. El siente komo la agua, komo si es el kante de una mujer yorando, yorando. I se aserka i le demanda el amor. Ama despues tiene ke partir. I esto ya es una grande tristeza. Yo penso ke este es uno de los kantes rekojidos por Alberto Hemsi. Al ruido de una fuente. Al ruido de una fuente, una zagala vi. Al ruido de una agua, yo me aserki ayi. Oyi una voz ke dizia: "Ay de mi, ay de mi, sola de mi." Oyi una voz ke dizia: "Ay de mi, ay de mi, sola de mi." Si komo la vide solika, le demandi el amor. La ninya estava truvlada, la ninya no konsintio. Oyi una voz ke dizia: "Ay de mi, ay de mi, sola de mi." Oyi una voz ke dizia: "Ay de mi, ay de mi, sola de mi." La tomi por la mano, al banko la yevi. Yorando me dizia: "No te olvides de mi." Oyi una voz ke dizia: "Ay de mi, ay de mi, sola de mi." Oyi una voz ke dizia: "Ay de mi, ay de mi, sola de mi." Al espartirme de eya, un abraso me dio. Yorando me dizia: "No te olvides de mi." Una voz ke dizia: "Ay de mi, ay de mi, sola de mi." Oyi una voz ke dizia: "Ay de mi, ay de mi, sola de mi." Bueno, agora podemos bailar, si keresh. Porke este es un, no, puede ser, siguro no lo konosesh, es un kante muevo. No todo es del anyo del tarapapu. Vozotros savesh kual es el anyo del tarapapu? Es many, many years ago. No. This is a new song. Este es un muevo kante. Este fue eskrita la muzika en 2015 sovre una poezia de Beatriz Mazria. I yo le meti la muzika. Ansi agora es un kante muestro. Es un kante muy ermozo, muy divertido. Esto yamamos umoristiko. Porke aki es una madre ke kere topar una novia para kazar a su ijo. Ansina ke esto vamos a sentir, un kante muevo. Madre, donde te disi, madre, donde te disi, la kama es para el kazino. Guadrare los kavezales, guadrare los kavezales i los kuvertores finos. Alevanta, payadon, salgamos a los kaminos. A ke el sol mos alumbre, a ke el sol mos alumbre, i a bever kon los vizinos. Alevántate, disi, alevántate, disi, ya tenemos en la meza los tomates enreinados, los tomates enreinados, el rahin i las burekas. Alevántate, bohon, ke vinieron las mansevas, las karas blankas i freskas, las karas blankas i freskas, i en los ojos dos estreyas. Alevántate, disi, alevántate, disi, la kama es para el hazino. Tu durmes komo un gameo, tu durmes komo un gameo, komo un bebe sin tino. Bueno, un poko ay ke divertir tambien. Si, si. Vamos a ir a un kante ke seguro tambien konoses. Ah, Dimitri, tu puedes bailar esto. Yo esto segura ke puedes bailar. Despues el vino. Despues el vino. Bueno. Este kante es una afamada kante grego, autentikamente grego. Ama los djudios sefaradis mos plazio tanto ke le metimos una chika letra en djudio-espanyol, en ladino. Ansina ke agora, todos vozotros, sepash o no, podesh venir aki i bailar lo ke vos venga. Ansina o ansina. Ama vamos a azer Samiotisa, la mujer de Samos. Ya estamos eskapando. Vamos, Mary Kay. Ven, eskapa. Dimitri. Samiotisa, yo te kero para mi. Samiotisa, Samiotisa, yo te kero para mi. Para ti yo moro, Samiotisa, no te vayas de aki. Rosas para ti yo moro, Samiotisa, no te vayas de aki. Samiotisa, tus ojos verdes azen latir mi korason. Samiotisa, tus ojos verdes azen latir mi korason. No te vayas para Samos, Samiotisa, yo te kero para mi. No te vayas para Samos, Samiotisa, yo te kero para mi. Samiotisa, Samiotisa, porke te fuiste, Samos? Samiotisa, Samiotisa, porke te fuiste, Samos? No te vayas, Samiotisa, ya nada mos separa. No te vayas, Samiotisa, ya nada mos separa. Bueno, ya yegamos a la fin. Agora me parese ke un kante ke vais a saver. Vais a saver. Aki el publiko prezente desde Arjentina demanda un kante. Bueno, vamos a eskapar kon un kante muy, muy popular ke se yama A la una yo nasi. No, vamos a terminar kon algo un poko mas arriva ke Adio kerido. Si no, mos vamos a ir yorando. Bien. A la una yo nasi, a las 2, a las 3, a las 4. Esto es. A la una yo nasi, a las 2 me engrandesi, a las 3 tomi amante, a las 4 me kazi, a las 3 tomi amante, a las 4 me kazi. Alma i vida i korason, me kazi kon un amor. Dime, ninya, donde bives, ke te kero konoser. I si no tienes amante, yo te ago de feliz. I si no tienes amante, yo te are de feliz. Alma i vida i korason, yo te are de feliz. Dos bezos al aire di, el uno es para mi madre, el otro es para ti. El uno es para mi madre, el otro es para ti. Alma i vida i korason, el otro es para ti. A la una yo nasi, a las 2 me engrandesi, a las 3 tomi amante, a las 4 me kazi, a las 3 tomi amante, a las 4 me kazi. Alma i vida i korason, me kazi kon un amor. Bueno, mersi muncho. I so glad to perform it for you. And I really hope that you enjoy this performance. Bueno, mersi muncho a todos vozotros. Agora ke viene? A komer. A komer. A komer. todo el mundo. Bueno. Vamos a tener ke kantar esta. No la vamos a azer a kapela. No, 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 no. Vamos, vamos. Bueno, si vos keres espartir yorando, bueno, vamos a kantar esta. Tu madre kuando te pario i te kito al mundo, korason eya no te dio para amar ese mundo. Korason eya no te dio para amar ese mundo. Adio, adio, kerida, no kero la vida, me la amargates tu. Adio, adio, kerida, no kero la vida, me la amargates tu. Va, bushkate otro amor, afalda otras puertas, aspera otro ardor.